Пӗтӗм тӗнче умӗнче тӑракан пысӑк хӑрушлӑх экстремизм тата терроризм. Мирлӗ пурнӑҫа хаклакан кашни ҫыннах сисчӗвлентерет. Ҫавӑнпа та пур вӑя пӗрлештерни кирлӗ. Чӑваш Енри журналистсемпе ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен пресс-службин ӗҫченӗсем валли террора хирӗҫ пӗрле вӗрентӳ семинарӗ иртрӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешесси ҫивӗч ыйтусен шутӗнче. Семинарта ҫак енпе мероприятисене ҫутатассипе малалла та тӗллевлӗ ӗҫлемеллине, конкурссене хастартарах хутшӑнмаллине палӑртрӗҫ. 2023-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче Чӑваш Енре калем ӑстисем экстремизмпа терроризм профилактики темӑпа 284 материал кӑларнӑ. Семинарта ҫакна та палӑртрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнчи хӑш-пӗр пӗлтерӳсем суя, вӗсене фейк теҫҫӗ. Чылай ҫын вуласа суяна ӗненет, чӑна ҫавӑрать. Журналистсен информацие шанчӑклӑ ҫӑлкуҫсенчен ҫеҫ илмелле тесе ҫирӗплетрӗҫ. Тӗрӗс мар, халӑха хытах пӑлхантаракан хыпар сарнӑшӑн явап тыттараҫҫӗ. Вӑл административлӑ кӑна мар, уголовлӑ та пулма пултарать. Ҫак ҫул ҫуралнӑ пӗлтерӗшлӗ проекта та асӑнчӗҫ. Следует отметить одним из важных проектов этого года служба кинематографии Национальной телерадиокомпании Чувашской Республики. В этом году был реализован короткометражный видеоролик. Это учебный фильм, который мы показали в школьных учреждениях именно по теме профилактики экстремизма и терроризма. Терроризмпа кӗрешесси – тӗнче шайӗнчи ҫивӗч тема. Ятарлӑ органсен, вӗренӳ учрежденийӗсен, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗрле тачӑ ҫыхӑнса тӑрӑшмалла. Патриотлӑх туйӑмне вӑратакан материалсем ытларах ҫырма та сӗнчӗҫ тӗл пулура. Семинарта Чӑваш Ен террора хирӗҫ ятлӑ журналистсен ҫулсеренех иртекен конкурс пуҫланни пирки пӗлтерчӗҫ. Ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен 5 номинаципе йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал унта пӗрремӗш хут блогерсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мария Шагарова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.